Sangrongsal Horo 27 Muhuripur Buratali Constituency Kaisa Panda Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakarwi 250 Familyni 700 voters Romkha IPFT Bodolni Bana Bodolni Bana Yapharwi Lamjaksogwi Naharkha IPFT candidate Sachimohan Khobwi Bodolni Kubun Adongrok Edisi songmarini sigang IPFT Bodolni Fantebo Karak Duruk Ongitongkha Abai kino Sangrongsal Horo Kaisa Pandani Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakarwi 250 Familyni 700 voters Romkha IPFT Bodolni Bana Bodolni Bana Yapharwi Bana Romkha Lamjaksogwi Naharkha candidate Sachimohan Khobwi Bodolni Kubun Adongrok IPFT long live Nabakotan Penyaron Chini Kabai Kubai Lamso Unipati Yakarwi Penyaron Kabai Kubai Lamso IPFT long live 2026 12 April Chini ADC election nengnai TT ADC Autonomous District Council ni election nengnai jang election 12 तारिख go jang jotto Chini pavitra buta dok thangai IPFT no vote donai none borok kok rujak jeng salaikya tabo borok kok salaimani jeng saman pore hainai jeng Chini voters rok bai jeng kok salainai to Chini je phainai rangchani ta kurongno ang ani khabai ani khukbai ani party IPFT ni khabai party IPFT ni ngai yur IPFT ni ngai sai Tripura land ni chobani ngai te candidate ni ngai ang jottono ani khabai khukbai lamso te hambai re Santir Bazuni Shimi Bikram ni Koktum Chini Khorang